Боотулуу нэһилиэгэр биир кэмҥэ күүстээх баһаардар, уһун кэмнээх курааннар тураннар дьон иһэригэр да, сүөһү уулуругар да улахан кыһалҕа үөскээбитэ. Итинтэн сиэттэрэн олохтоох дьаһалта нэһилиэнньэни кытта биир сүбэҕэ кэлэн, 2015 сылтан үлэлэһэн тааска үттэммит скважинаны сөргүтэн, билигин 80 миэтэрэ дириҥнээх сиртэн ыраас уу тахсар. Бу скважина биһи нэһилиэкпитигэр бу туох төһүрдэ улахан көмө буолуоҕа дии саныыбыт. Бу кыһыҥҥы төһүөһү уулуругар, сайыҥҥы ааска өттүгэр, күһүҥҥү өттүгэр дьон дьон иһэр ыраас уута оҥоһуллуоҕа. Бу иһигэр Сүөһүнү уулатарга дьоҥҥо уу кутан биэрэргэ анаан төлөбүр иһин анал үлэһит түбүгүрэр. Андрей Устинов бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн фермаҕа үөскээбит буолан, сүөһү туһугар улаханнык кыһаллар. Онон олохтоохтор киниэхэ эрэнэннэр ынахтарын бэйэлэрин эрэ ыыталлар. Бу үлэһиппит оттон бу маннык сарсыарда 11 чааста киэһэ 4 чааска дылы манна көссөн сүөлэ кэллэхтэ уу кутан биэрэ. Күөл ууту бу кыһын кыйан уулаах буолан хаалаллар, тоҕо диэтэххэ күөл уута кып-кыһыл буола сытыйар. Уу тахсар сиригэр анал дьиэ туппуттара. Тахсар ууга тимир саппааһа элбэҕинэн киһи бэйэтинэн иһэригэр сөбө суох. Онон ууну ыраастыыр тэриллэри аҕалан тураллар. Икки пииртэ турар. Бу икки пииртэ турар, бу пииртэ нөҥүө баран бу иһиккэ киирэр. Бу эмиэ кубуктаах иһит турар. Онтон носуос хачайдаан дьэ таска хачайдыыр. Бу мана кэлэн бу Оһоҕунан таска таххата бу буола бактерияны ультрафиолетовай лучтарынан бактерияны ыраастаан дьиҥнээх киһи иһэригэр тиэрдэр. Ууну ыраастыыр тэрили силигин ситэрэн кулун тутар ыйга үлэлэтэргэ былаанныыллар. Оччотугар саас муус бүтүүтэ олохтоохтор төгүрүк сыл устата ыраас ууга көһүөхтэрэ. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.